Purung. Mane napurung riki uran. Oh, bende orang di atas deh. Udah kena kamu, siapa tuh?